panalangin ding makatuki, para king kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Amado at Annabel Capati, Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa, Conrado and Eufresinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine Apimuar and family, Richard and Jean Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello, Venice and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Cayon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Buan, Manabat, Nulud, Sochong, Angeles and Di Macali family, Bong and Rowena Kayanan, Remedios Suarez, Edwin and Beth Kiambao, Tolentino family, Ron and Kat De Leon, Maria Pangilinan, Pinky Santiago and family, Rizalia Gaza, Angel Castro, Charlotte Yuzon, Lucky Villawan, Abigail Castro, Danilo Castro. Para king birthday da ri Amado at Annabel Capati, Isaac Levin, Zion Cabrera, Let Coronel, Ella Ducut. Para king makapasubaling kayadwanan di Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda. Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Reon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Rowena Guzman, Russell Gilas. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Fancher, Lucia Flores, Edna, Joel, Rogelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Josie Hinco, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariet, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Etchage, Francisco Hinco, Jody Buan, Gloria Carbonell, Silvino Buan, Marlon Roque, Rosita Castro. Para king kaladua da ri Ramil Kiambao, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Pablo Giao, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Huang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Enrique, Ruel, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Antonio, Maria, Gerardo, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Rita, Manuel, Teodulo, Cristina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Simbang begi, simbang begi, tarabasi, simba tana, ding kampana, malingamu, titigtig la king sayara, tiyup ning amin marinlan, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ding sulung kislap-kislap, ding kulera kinat-kinat, parul malagung gaya, metung muring patuyag na, daratang nang kebay tana, misan papagsayan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing yatung kasalukuyan, tutu nang pangabalanan, tula mung pasalimpapun, ligayang sula-sula pu, ing turu na ning Ginu, lugud yang ipaimbaba, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Busal ning kapalisanan, busal na ning kalungkutan, sabla-sabla magsayalan, mangapnu king kapanayan, ing sabla ibayuan, ing sabla pasantingan, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. King bie tamu keting yatu, ing Ginu yang ilub tamu, king pamilya at king obra, pamaglimang aliwa pa, karing pusu male tamu, lipunan ibait ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Ing Dios yang paligayan at ding tau pakamalan, ing anak nang mibait, meging anak na katangan, ing kapayapan dela na, iti papanatilian, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Kabanalan mamisteryo, e na alirip ning tau, Dios Anak mibait ya, ing bingut tenganan daya, o misteryo ning lugud mu, lusub makapagmulala, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya. Simbang begi, simbang begi, tarabasi, simba tana, ing kampana malingamu, titigtig la king sayara, tiyup ning amin marinlan, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ginu salubungan ya, tara na, ume tana, pagsadyang panyatang na, Ing sulung kislap-kislap, ting kule na kindat-kindat, parul malagung gaya, metung mu ing patuyag da, daratang nang kebaitan, misan papagsayan ya, tara na, ume tana, pagsaliang paniatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsaliang paniatang na, Ginu salubungan ya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu keng katlung aldo ning kekatang pamanyibang bengi, anam na mu pu, mayari tana. Dimdam tamu keng pamuklat a kanta ing sasaganan taya ing Ginu, pagsadyan taya ing kayang panyatang. Makananu tayang pagsadyang, i San Jose mamie yang alimbawa king kekatamung ebanghelyu ngeni, nya yang apusan tamu. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ex hominibus. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan, pauli ning pamikasala a kekami menalipan. Itimawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mung kekaming panenayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari manibat karing palipi nang David at maging anti ya keya. Manibala yang mipnung kabiasnan itang aring ita at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibibie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas, datang murin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu. Nung kapilan ding memalen e na la kapilan man sumpa kanaku bilang mabie Dios, a milwal karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku bilang mabie Dios, a milwal karing memalen na ning Israel, ibat king bansa king dane norti, at karing sablang aliwang bansa nung nu la inugse. Kanita, manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King panaun na, lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Tutuki tamu pu. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. O Dios ku, ing kekang ari, keka yang turuanan matulalang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana. Ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipit, ibie ing katuliran. kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Purian ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu. Mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ing yatu. Amen. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran, at ing ganap a kapayapan, angga king kapilan pa man. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Meka keni, pamuntuk ning matuang Israel, talapamye ning batas kang Moises king Bunduk Sinai, iligtas mu kami kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria makilaman ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung a anghel ning Ginu, ngana kaya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balaus nang meng pakikasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ika ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king kayang balen king kayang pamikasala. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Kumagli ya ing metung a dalaga at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios atyu busal tamu. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing inutus na kaya ning anghel ning Ginu. Pekikasalan ne i Maria. Dapot e ne teginan i Maria, angga na king beit ne ing metung a anak a lalaki at pemalagiwan neng Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan pu. I Stephen Covey, sinulat king librung Seven Habits of Effective People. Atin yang mungkahi, gamitan me kanu itang 90-10 principle at manaliwa ing kekang bie. Nanu ya wari ining 90-10 principle a yamanwa na? 10% kanu king malilyari king bie tamu, ala tang akarapat. Pero 90% kanu king malilyari king bie tamu, ika, aku ing makirapat. 10% king bie tamu pu, ala ta kanung kontrol ngana. E mu naman ayula nung kapilan ya masira ing saken mu. E mu naman pinili deng pengari mu, o nung kapilan ka penganak, o nung kapilan ya sakit ing katubale mu, o itang mikiabirya keng aldo mu. Pero itang mitatagan a 90%, atin tamu pu kanung kontrol kanita. King makananung paralan, depende king kekang pakibat o reaksyun king milyari. Mamie ta pung alimbawa, magamusal ka, kayabe me ing kekang anak at asawa. Makapiblas na ka, makasadya na kang lungub king opisina. Bigla akabig ne ning anak mu ing tasang makikape. Mitugtugan ya ing susulud mu. Ala na ka makakarapat king milyari. E na naman kaburian ning anak ing sikwa ning kape at itugtug ne keka. Dapot, nung nanu ing malyari kaybat, atyu na king gamat mu. Menagkas ka, mitas ka boses king anak mu, "Mamialungan ka kasi!" Mipakarine ing anak mu, kinyak ya. Kaybat meng kimuanan, ing asawa mu naman yang inarapan mu ngeni. "O ika kasi, ot kebit me ing tasa king gilid ning lamesa?" O ita, mipamakibat na kong miasawa. Meni ka, menalili kang malan, at anyang katipa mu, ikit me ing anak mu, kikyak ya pa. E pa miaring megamusal. Bubusinan ne ing service bus na keta lual. At uling e pa makasadya, melakwan ya. Nya ngeni, kailangan meng iyatad king eskwela na. Mamirapal ka, uling 15 minutos na kang tauli. Keng pamamirapal mu, pekabilis me ing pamagmaneho mu. Me-flag down ka keng pulis. Overspeeding, ngana. Mekumpiska ing lisensya mu. Karas mu king eskwela, memalagwa yang kinuldas ing anak mu at e man memun keka. 30 minutes na kang late king opisina. Kalukluk mu king lamesa, ayalak mu, akalingwan mu retang papeles a papirma mu king boss mu. Talagang malas ing aldo ngeni, nga mu keng sarili mu. Kalup mu namu, mayari ne ing aldo ban miuli ka. Kayuli mu, ikit me ing anak mu at ing asawa mu, e da ka bubuldan. Bakit? Uling ketang depat mu anyang almusal. Ing kutang, ot mengaloko ing aldo mu, ninung makikasalanan? Ing kape? Ing anak mu? Itang pulis a dinakap keka? O ika? Pakibat, ika. Ala na ka mangakarapat ketang pangabulus ning kape. Pero nung nanung meging reaksyun mu karetang mumunang 5 segundo kaybat na nita, ya ing minyira king kekang patingapun. Nung wari pu ke sine, i-rewind taya, ne pu. Take two, take two. O, nu mung makanyan ing milyari? Asiku ne ning anak mu ing tasang makikape at miyugse king imalan mu. Mangale-ngale lua ing anak mu. Kaybat oyni ing pekibat mu. Okay mu itu. Basta keng tutuki, pakakalale ka mu. Kinangwa kang tualya, meni ka babo, menaliling imalan. Kingwa mu ring kekang papeles a papirma. Tinipa ka, ikit me ing anak mu, pasake ne king kayang service. Dintang kang mas maranun king opisina, nya mekipagkwentu ka pa karing kayabe mu king obra. Mayan ing aldo mu, masalese ngan ing sabla. Siguru pu ikit taya ing pamialiwa. Aduang eksena, parehu la umpisa, dapot e la parehu pangapupus. Ing sangkan, ing kekang pakibat. Keng isip ku, e makarayu ing gewa nang San Jose king tinggap nang balita king anghel. King balita ning anghel, balamu miyugse mu naman ing mapaling kape king imala na. Biru mu, atin nong pamitangwa nang kasal Maria? Atin neng planu para king pamilya na. Nung nukarin la tuknang siguru, nung pilan lang anak ing buri ra. Kabud abalu na, milamnan ne ing kayang palsintan. Oting masanting a paninap, meging bangungut ya. Mangulisak ya kaya? Magwala ya uli ning milyari? Sumbung ya kaya king korti ban miyatulan yang kamatayan i Maria? Uling ya ing parusa ita king pamipangalugud. Ali, ing kayang pakibat, kawanyanan ya mung lihim. E ne buring misalbag a marine. Ing gewa nang San Jose, metudtud ya pa. At king kayang pamanudtud, karin dintang ing balita ning anghel. Jose, e ka mikakunung pakikasalan me i Maria. Ing anak a mibait kaya, ibat ya king Banal a Espiritu. Ya ing maging talapagligtas ning yatu. Ing planu nang Jose, pepailalam ne king kaburian ning Dios. Kagising na, menusig ya king kaburian ning Apung Ginu. Potang daralan tang krisis o kapagsubukan king bie, malati ya man o maragul, apusan taya i San Jose, ne pu. Aduang bage ing malyari tang daptan. Muna, manaya. Paburen mu pang kumumpa ing sabla. Ngana pin pu ning kantang Whispering Hope, "Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done. Hope for the sunshine tomorrow after the darkness is done." Paburen mu pang lumabas. Kakambal ne ning pag-asa ing pamanaya. Nung wari king danum kaybat meng ginogo, paburen mu pang lumino. E ka pa kikimut kabang malabug pa ing bage-bage. E wari kalub mu king sine, e mu akit ing makapadurut keka uling madalumdum. Manaya ka, ditak-ditak mag-adjust la ring kekang mata. Angga king manakit ka libutad ning dalumdum. Mabiasang manaya, e padalus-dalus king pamagdesisyun. Ing padalus-dalus lalu yang mipapahamak. Sabi nang San Ignacio ning Loyola, e ka kanu gagawang desisyun nung sobra ka saya o sobra ka lungkut. Uling maralas, e mu pakaisipan ding desisyun mu, nya pin e mu balu nung nanung ibunga ra. Mangapasubu ka. Nya manaya. Wait till everything settles down, ngara pin. Ing kadua, makiramdam. Kekatamung Kapampangan, ing makiramdam e ya mu keng balugbug, ne pu. Nune pa man king pusu at pilubluban. Mabiasa tamung makiramdam nung nanu ing sasabian ning kekatang pilubluban. Sabian nang Blaise Pascal, "The heart has reasons which reason does not know." Ing pusu kanu atin yang kasasangkanan a minsan lingad king kekatang kaisipan. Mabiasang makiramdam king sasabian ning kekatang pilubluban. Mabiasa tamu namang makiramdam king sasabian da ring aliwa. King ebanghelyu, ating anghel a sinitsit kang Jose. Iya ing minye kamalinawan king sablang malilyari. Maralas, kailangan tamu ing saup da ring aliwa ban mikakabaldugan ing kekatang daralanan. Mipalyaring kakaluguran, kapamilya, kapagobra, o kabarkada. Ilang sumaup kekatamu ban makapagisip tamu at makapagdesisyun masalese. Mangailangan tang saup ban abitasa tamu ing kaburian ning Dios. E ta mikakunung manyad saup. Pasibayu, makananu yang mekibat i Jose? Muna, pangabigla at pangalitu king milyari. Mebuktut ya i Maria, atin ne keng planu e. Kadua, ing gewa na katahimikan at pamigunam. Tinturan na pa ing sablang milyari. I Pope Francis pu apausu ne itang Sleeping Saint Joseph, ne pu. Makakera i San Jose, at kaybat matudtud ya. Pota pu kanung atin yang maragul a problema ing kekatang papa, o kaya atin yang dakal a isipan na e na balu nung makananu nang solusyonan. Isulat na pu kanu keng papel ita at salaksak ne ketang lalam nang San Jose. At kinabukasan, o mapilan a aldo pa mu, malino ne kanu pamisip ing kekatang papa. Nya, katahimikan, pamigunam. At katlu, masayang pamananggap king amun at pamangumbira ning Dios. Kapamilatan ding atlung paralan a reti, menibayu ngan ing sabla. E lila ning Dios ing makalungkut a balita ning pamikasala ding mumuna tang pengari, at pelitan ne ing mayap a balita ning pangabait ning Anak ning Dios busal tamu. At iti mipalyari at meganap uli na mu ning pakibat nang San Jose. Apabayu neng Jose ing durut ning yatu kapamilatan ning kayang pakibat. Apabayu taya naman ing aske, kule, at durut ning bie tamu kapamilatan ning kekatang pamamakibat. Dakal ta na pu problemang makapadurut kekatamu. Sasakit ta na buntuk, sasawa. Balamu, e ta na magtagumpe at sumulung. Magumpisa mung magumpisa. Kelan tula, mesirang pamiyabe. Kamua, kaligaligan. Magbayu pa ini? Siguru pu, lawen tamu. Subukan taya ing paralan nang San Jose. Talakad tamu pu ngeni at manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a birian nang mibait ya ing kayang Anak king Birhen Maria, ban iligtas ing pamilya ning tau. Ngatang manalangin, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing Santa Iglesia, sumulung ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinang grasya a pagkalub ning Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing yatu, maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mibabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisanmetung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyu, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ita ngan, lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, king lugud mu atatangalan mi ing upaya ning grasyang pagkalub nang Jesucristong Anak mu karing manalig kaya. Mananu na sanang ding sablang pengari at anak, antabayanan no ning kekang lugud, kabang tatalakad do ring bale a nung nu mag-ari ing kapayapan at pamisanmetung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak, a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekami, kipnuan na kaming tula. Ngeni pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na keng masigasig makabante at manalangin. Kabang ding pusu mi maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu deting ain king Espiritu mu, ban kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. at banua mananabu ya. Ating uran at banua maniwatan ya. Gabun papaltayang gula ampon sampaga. Datang ka kekami, O Dios, Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia. Isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat ku pu karetang mig-offer ngening abak, bukas pu kanu, mipalyaring meatloaf o corned beef, ne pu. Nya, munta na ku S&R pota, kunan yu ngan itang akwa yung corned beef o meatloaf karin at i-offer yu pu pota. Para pu kareng kapatad tang mangalulu, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.